Haz de tu momento presente tu mayor refugio en medio de la tormenta. El refugio no está en huir al futuro, ni en refugiarse en el pasado. El refugio real, el único que siempre está disponible, es el presente, el aquí, el ahora, lo que estás haciendo, lo que estás respirando, todo lo que está frente a ti. Todo lo demás son solo sombras mentales que te roban claridad. Vive cada día en presencia como si fuera el último de tu vida.